Vai Gaël e raccontaci tutto. Vas-y, Voilà. Gaël, raconte-nous. Donc, j'ai eu un début de vie un peu difficile. J'avais complexe au niveau des yeux, des dents, donc j'étais très isolé les 20 premières années. Avuto un inizio di vita un po' difficile, avevo dei complessi a livello di occhi e denti, quindi ho avuto un inizio di vita un po' complicato. J'étais très triste, très, très stressé, très... Enfin voilà, j'allais pas du tout bien, quoi. Ero molto triste, stressato e non stavo molto bene. Donc, je me réfugiais dans tout ce que je pouvais, alcool, cigarettes, sexe, tout ce que je pouvais trouver, quoi. Voilà. E quindi mi rifugiavo in tutto ciò che potevo trovare, quindi alcol, sigarette, fumo e sesso, così. Je faisais aussi pas mal de sorties de corps involontaires. Je voyais des entités. Ho fatto anche diverse uscite dal colpo involontarie e ho visto delle entità. Voilà, donc au fur et à mesure des années, j'ai appris à dominer un peu tout ça. J'ai toujours été attiré vers le mal, alors que ce que j'aime, c'est ce qui est lumineux. E poi negli anni sono riuscito a gestire questo, sono sempre stato attirato dal male, anche se preferisco le cose gioiose, la vita migliore. Il y a quelques années, j'ai vécu un cas de possession ou de contrôle mental, je sais pas, mais j'ai pas dirigé mon corps. On a fait faire à mon corps un truc idiot, mais enfin voilà. Qualche anno fa ho subito una sorta di possessione o controllo mentale, non avevo più il dominio del mio corpo e hanno fatto fare al mio corpo qualcosa di cui io non avevo voglia o potere. Voilà, donc moi, le but de ce que j'attends de cette session, c'est de savoir si j'étais interféré, si je le suis encore, pour passer un coup de balai. E lo scopo che voglio dare a questa sessione è sapere se sono interferito, se lo sono ancora, per dare una sorta di pulizia. Mhm. Et savoir aussi, chez moi, là je suis pas chez moi, je suis en Corse, et savoir si chez moi il y a quelque chose, parce que chez moi je me sens très mal et je laisse complètement aller la maison depuis des années. E poi vorrei sapere anche, in questo momento io non sono a casa mia, sono in Corsica, ma vorrei sapere se tutto va bene a casa mia perché ultimamente quando vado a casa sto male e vorrei capire che cosa non va. Voilà, c'est tout. È tutto. Parfait. Mettiti comodo e cominciamo. Mets-toi à l'aise et on commence. D'accord. Oui. Asben? Va bene? Oui. Bene, adesso ti spiego cosa faremo in questa sessione. Maintenant, je t'explique qu'est-ce qu'on fait pendant cette session. Mentre te lo spiego, ti rilassi. Pendant que je t'explique ça, tu te détends. La mia voce ti rilassa. Ma voix te détend. La voce di Francesca ti rilassa. La voix de Francesca te détend. In questa sessione ho bisogno di risposte corte, Pendant cette session, j'ai besoin de réponses courtes, veloci. rapides. Non devi pensarle. Tu dois pas réfléchir. Devono essere istintive. Il faut que les réponses sont instinctives. I ragionamenti non fanno addormentare la parte razionale della mente. Les raisonnements, ils font pas endormir ta partie rationnelle de l'esprit. Altre cose te le spiego durante la sessione. D'autres choses, je vais te l'expliquer pendant la session. E intanto cominciamo con un esercizio Déjà, on commence avec un exercice e vediamo quali sono i tuoi canali migliori. et on va voir quels sont tes canaux meilleurs. Per questo meilleurs. esercizio devi andare a un ricordo o a un sogno. Pendant cet exercice, il faut que tu ailles dans un souvenir ou dans un rêve. Però, visto che mi hai raccontato di uscite dal corpo, se vuoi, vai a un ricordo in cui esci dal corpo.
Mais vu que tu m'as raconté des fois qui t'es sorti de ton corps, si tu veux, on va dans une des fois où tu es sorti de ton corps. Bene. Cosa hai scelto, Gael? Un ricordo o un sogno? Qu'est-ce qu'as-tu choisi, Gaël? Un souvenir ou un rêve? Ouais, j'arrive pas à rentrer dans ce genre de choses. Non riesco a entrare in questo genere di cose. Non so di cosa parli, ma per adesso devi solo ricordare. Je sais pas de quoi tu parles, mais pour le moment, il faut juste que tu te souviens. Ti ricordi l'ultima volta che sei uscito dal corpo? Te rappelles-tu de la dernière fois où tu es sorti de ton corps? Oui, Bene. È giorno o notte? C'est jour ou nuit? noté. Nuit. E tu sei sveglio o stai dormendo? Es-tu réveillé ou en train de dormir? En train de dormir. Dorme. Mhm. Che ore sono? Quelle heure est-il? C'est pas 2, 3 heures. Non lo so, le 2, le 3. Lo so che non lo sai, quindi, visto che sei fuori dal corpo, cerca un orologio e dimmi che ore sono. Je sais que tu le sais pas, mais vu que tu es dehors de ton corps, tu dois chercher une horloge dans la pièce et tu dois me dire quelle heure est. Il n'y a pas d'horloge dans la pièce. Non ci sono orologi nella stanza. Guarda il cellulare. Regarde ton portable. Che ore sono? Dammi il numero che ti arriva in mente. Quelle heure est-il? Donne-moi le numéro qui arrive à ton esprit. E Rien mi- n'arrive. Non arriva niente. Hai detto le 2 o le 3 prima, no? Mi T'avais pare. dit, avant, t'avais dit les 2 ou 3 heures. Ho capito male io forse? Vabbè, Oh, j'ai mal compris. vabbè, non Si. importa. Ok, allora facciamo così. Guardati dall'alto mentre dormi e dimmi in quale posizione sei. On fait comme ça. Regarde ton corps depuis l'eau et dis-moi dans quelle position es-tu. Ah, je le vois pas d'en haut, c'est de mémoire, il est sur le côté. Non lo vedo dall'alto e sul lato. Ti sei messo in un lato? Ok, e dimmi in quale posizione dormi. Et dis-moi dans quelle position dors-tu? Sur le côté gauche. Sul lato sinistro. Bene, vai un po' più indietro nel tempo, prima che tu, mentre stai uscendo dal corpo, e mi dici da quale parte del corpo esci. Tu dois remonter un petit peu le temps, juste au moment dans lequel tu es en train de sortir, et tu me dis depuis quelle partie de ton corps tu es en train de sortir. Je ne sais pas. Non lo so. Vabbè, sei fuori dal corpo. E come ti senti? Bien, tu es dehors de ton corps, et comment tu te sens? Bien, parce que c'est une sortie volontaire. Bene perché è una uscita volontaria. Ah, bene. E vai da qualche parte o rimani nella stanza? Vas-tu dans quelques endroits ou tu restes dans la pièce? Moi, je reste dans la pièce. Reste nella stanza. E cosa fai lì? Et que fais-tu là? Euh, je suis content. Sono contento. Ok. Adesso facciamo un gioco, perché nell'etere, nell'eterico dove tu sei, possiamo anche giocare con la linea temporale. Maintenant, on va faire un jeu parce que dans l'environnement éthérique, là où tu es, on peut jouer aussi avec la ligne du temps. Il ricordo non è altro che un viaggio verso il passato, ma in eterico. Le souvenir, c'est juste un voyage dans le passé au niveau éthérique. E quindi nella tua stanza, mentre fluttui, entra pure col tuo permesso Elettra. Du coup, à l'intérieur de ta pièce, pendant que tu es en train de flotter, rentre aussi avec ta permission Elettra. Dimmi da dove la vedi entrare. Dis-moi, depuis où tu vois rentrer Elettra? Come vedi Je vois, Elettra nella stanza? Comment vois-tu Elettra dans la pièce? je vois rien. Non vedo niente. Come la senti? Comment la ressens-tu? Je ressens rien. Non sento niente. Bene, adesso Elettra mi dice cosa vede, cosa sente, come ti vede, eccetera, eccetera. Le farò delle domande. Tu continuiamo l'esercizio con te
co-crea con noi e visualizza quello che diciamo. Maintenant, je vais poser des questions à Elettra. Elle me dira comment tu vas. Et toi, tu dois écouter et co-créer avec nous. Beh, e tra, come vedi, cosa stai vedendo nella stanza di Gael adesso? Elettra, qu'est-ce que tu es en train de voir dans la pièce de Gaël maintenant? Je le vois en train d'observer son corps. Lo vedo mentre sta osservando il suo corpo. Mhm. E da quale punto lo sta osservando? Depuis quel point elle est en train de l'observer? Il est en haut vers le plafond, au centre de la pièce. In alto verso il soffitto al centro della stanza. Ok. E cosa fa mentre osserva il corpo? Et que fait-il pendant qu'il observe son corps? Il ressent aussi tout ce qui est autour. Et donc, il expérimente les sensations tout en restant dehors de son corps. Sente le sensazioni che ce ne sono intorno e quindi sperimenta tutte le sensazioni che stanno fuori dal suo corpo. Ok, Gael, come ti senti in questo momento? Gaël, comment tu te sens dans ce moment, Ti ricordo. pendant le souvenir? Pendant le souvenir, je suis très joyeux. Dentro il ricordo sono molto felice. Bene, osserva o senti questa felicità nel tuo corpo. Dove sta? Observe ou ressens-tu cette joie dans ton corps? Où se trouve-t-elle? Che ne so, nella zona alta della testa, del petto, in quella bassa, nelle gambe, nel ventre. Dimmi tu, dove la senti? C'est dans ta zone haute de la tête, bas, dans le ventre. En haut de la Dis-moi, tête, in alto della testa. Bene, e di che colore è? Et c'est de quelle couleur? je ne sais pas. Non lo so. È chiara o scura? Foncé ou clair? Non le so. È grande o piccola? Elle est grande ou petite? Moyenne. Media. Ok. Adesso facciamo un ultimo esercizio. Adesso trasforma questa energia media di felicità in una energia più intensa, sempre felicità, ma più intensa. Maintenant, on va faire un exercice. Tu dois transformer cette énergie de joie, toujours joie, mais plus intense. Bueno, quando senti questa energia più intensa, dimmelo. Quand tu ressens cette énergie plus fort, tu peux me le dire. Come ça va, Gaël? Ça va, je n'y arrive pas, mon corps il résiste. Non ci riesco, il mio corpo mi resiste. E perché resiste? Et pourquoi il fait de la résistance? Je ne sais pas. Lo so che non lo Je- sai. Al mio 3 vai alla causa esoterica di questa resistenza. Je sais que tu sais pas, mais à mon 3, tu vas à la cause ésotérique de cette résistance. La tua parte subliminale lo sa. Ta partie subliminale est au courant. 1, 2, 3. Bene, dove sei, Gael? Où es-tu, Gaël? Je reste dans mon corps, je sors pas. Resto nel mio corpo, non esco. Sì, ma è un ricordo, mica devi andartene adesso dal corpo. Oui, mais c'est un souvenir. Il faut pas que tu parles maintenant de ton corps. Ok, facciamo così, Gael. Lasciami quella parte subliminale di Gael e lo chiamerò Ga. On fait comme ça, Gaël. Laisse-moi avec ta partie subliminale que je vais appeler Ga. Salut, Ga. Oui, Come stai? Comment vas-tu? moyen. Medio. Meglio? Perché stavi peggio prima? Pourquoi t'étais pire avant? Non, je me sens moyen. No, Rien ni mal. no, mi sento medio. Meglio? Vai. Senti, facciamo una cosa, andiamo da un'altra parte. On fait une chose, on y va dans un autre endroit. Vai in un momento in cui tu vai a casa tua e ti senti pesante, non ti senti bene. Vai. Tu dois aller dans un moment dans lequel tu vas chez toi et tu te sens pas trop bien, tu te sens lourde. Vas-y. Mm. Bene. Come ti senti? Comment vas-tu? Bon, c'est pas agréable.
Non è piacevole. Ok, adesso dimmi cosa è che non ti piace. Maintenant, dis-moi, qu'est-ce que c'est qui t'aime pas? Il y a comme des fils partout, Ci sono comme, come dei fili comme dappertutto, une toile. come una tela. Et ça coince avec les fils que j'ai sur moi. E si incastra con i fili che sono su di me, come una tela, come una ragnatela. Vuol dire che su di te ci sono dei fili? Tu veux dire qui sur toi il y a des fils? Oui, E questi fili cosa ci fanno su di te? Chi li ha messi lì? Et ces fils-là, qu'est-ce qu'ils font sur toi? Qui est qui l'a mis là? je sais pas. Non lo so. E a cosa servono? Ça sert? Je sais pas. Non lo so. E da Je quanto tempo croyais que ce li c'était hai? pour me soutenir, mais c'est pas le cas. Penso che per sostenermi, ma non è il caso. Et depuis combien de temps as-tu ces fils? Je sais plus, j'ai pas le souvenir de ne pas les avoir eus. Non lo so, non ho il ricordo di non averli. Ok, e allora dimmi che succede a casa quando questi tuoi fili si incrociano con i fili che stanno in casa. Ok, dis-moi, qu'est-ce qui se passe chez toi quand tes fils se croisent avec les fils qui sont chez toi? C'est que moi, j'arrive pas à avancer et tout en restant dans le corps et j'ai l'impression de rebondir partout dans la pièce et je suis... ça me perturbe. Io non riesco a avanzare restando nel mio corpo e ho l'impressione di come se mi girassi la testa e mi dà fastidio, mi infastidisce. Ok, facciamo così allora. Chiama il proprietario dei fili della casa. Appelle le propriétaire des fils de ta maison. Chi è apparso? C'est qui est arrivé? J'ai vu mon image devant un miroir et une araignée. Ho visto un'immagine davanti a uno specchio e un ragno. Ok, dimmi chi è invece il padrone, il proprietario dei tuoi fili, quelli che partono da te. Bien, dis-moi, qui est le propriétaire de tes fils, celui qui part de toi? Je vois la même chose. C'est étrange. Bene, è caduta Francesca, ma fa niente. Quindi c'è un aracnoide. Ok, lasciami con l'Etra. Oui, Ah, ci ci sei? sono. Vabbè, Oui, no, ci no. sono. Vabbè, Elettra rimane canalizzata. Ok, quindi un bel aracnoide. Du coup, c'est une arachnoïde. Tu, Oui, Gaël, belle, pas trop. Sì, ma non troppo. tu, Gaël, come vedi questo aracnoide? Toi, Gaël, comment vois-tu cet arachnoïde? Je vois rien. Non vedo niente. Sì, però lo senti? Dove lo senti? Oui, mais tu le ressens. Où tu le ressens? Dans le bas Vabbè, du corps. Nel basso del corpo. nel basso del corpo vuol dire le gambe? Tu veux dire les jambes? Non, de la partie sexuelle au sternum. Dalla parte sessuale allo sterno. Ok, la parte del ventre. Ok. Allora facciamo così, Gael. Dì a questo ragno eterico di uscire dal tuo ventre e di mettersi davanti a te. On fait comme ça, Gaël. Dis à cette araignée éthérique de sortir de ton ventre et de se mettre en face à toi. E mi dici da quale parte esattamente esce dal tuo corpo. Et tu me dis depuis quelle partie exacte sort de ton corps. Non, j'y arrive pas. Non ci riesco. No, ma tu non devi fare niente. Mais toi, tu dois rien faire. È lui che esce. C'est lui qui sort. Bene, dimmi se lo senti ancora o se già non lo senti più perché è di fuori. Dis-moi si tu le ressens encore ou si tu ne le ressens plus parce qu'il est déjà dehors. Non, je ressens rien. Non, non sento niente. Bene, allora vuol dire che è già fuori. Ok, alors ça veut dire qu'il est déjà dehors. Ok, e chi è? No, è Ga o Galettra? L'ho disconnessa, non mi ricordo. Ga, Oui, lasciami con Elettra. Les lettres. Deconnect Elettra. oui. Bueno, Elettra, dimmi, andiamo indietro nel tempo e dimmi se il ragno ha tessuto la sua tela prima nell'appartamento o prima su Gael. On remonte le temps et dis-moi si l'air est
fait sa toile avant dans l'appartement ou avant sur Gaël? Sur Gaël. Su Gaël. Perché prima comincia da Gael e poi passa alla casa? Et pourquoi avant commence sur Gaël et après il passe à la maison? Parce que je vois que si elle fait pas ça, elle n'a pas la possibilité de mettre les fils à l'intérieur de la maison. Perché vedo che se non fa così non ha poi la possibilità di mettere i fili nell'appartamento. Donc, il n'y a pas l'énergie l'énergie ne lui permet pas de s'installer. C'est Mhm. l'énergie de l'appartement refusée. È come se l'energia dell'appartamento rifiutasse. Bene, allora andiamo a capire come ha ottenuto i permessi per tessere la tela nello spazio di Gael. Ok, alors on va voir comment est-ce qu'il a obtenu les permissions pour faire sa toile dans l'appartement de Gaël. Bueno, Gael diceva di avere la sensazione di essere stato posseduto qualche tempo fa. Il disait qu'il a eu la sensation d'être possédé il y a quelque temps en arrière. Osservalo in quel momento, cosa vedi? Observe-le pendant ce moment-là. Que vois-tu? À ce moment-là, il est complètement coincé comme une proie dans la toile d'une araignée. In quel momento è molto condensato, stretto nella tela del ragno. Et Mm. alors qu'il fait de la résistance, l'araignée prend toute l'énergie par les fils qui sont dans la maison. Et puis, à travers les fils qui sont sur lui, elle donne des consignes. E mentre lui si dimena, il ragno prende la sua energia dai fili che sono nell'appartamento e dagli ordini dai fili che sono su di lui. Elle Ok, l'utilise comme une marionnette. E lo usa come una marionetta. quali ordini dà, per esempio? Par exemple, quel genre d'ordre il lui donne? De faire des mouvements avec les bras, de se diriger là où elle désire et elle active certains corps énergétiques. Di fare i movimenti là dove vuole e attivare alcuni corpi energetici. E perché da questi ordini cosa ottiene il ragno? Et pourquoi il donne cet ordre? Qu'est-ce qu'il obtient, l'araignée? Je la vois absorber l'énergie pour nourrir ses petits, ses œufs. La vedo prendere energia per nutrire i suoi piccoli, le sue uova. E quale delle energie di Gael prende? Et quelle énergie de Gaël il prend? Elle prend un peu de l'énergie émotionnelle, mais surtout l'énergie sexuelle. Prende un po' di energia emozionale, ma soprattutto quella sessuale. Bene, osserva se questo ragno interferiva già Gael quando abusava del tabacco, dell'alcol, del sesso. Observe si cet araignée interférait aussi de Gaël quand il était en train de fumer, abuser d'alcool et cigarettes. Oui, elle était déjà Mm, là. E già era lì. già vedi. Ok. Andiamo indietro nel tempo. On remonte le temps. Andiamo a vedere quando e come Gael ha dato il permesso a questo aracnoide di stare nel suo spazio. On va voir quand et comment Gaël a donné la permission à cet arachnoïde de rester dans son espace. Bene, andiamo indietro nel tempo. Vai, Gael. On remonte le temps, vas-y Gaël. Ti ci porta la tua parte subliminale. Ta partie subliminale t'amène. Dimmi dove ti trovi. Dis-moi, où te trouves-tu? Je ne sens rien. Non lo so, non ne so niente. Cosa vedi, Letra? Que vois-tu, Elettra? Tout est blanc, c'est comme un espace entre deux vies et tout est blanc. Tutto è bianco, è come uno spazio tra due vite e tutto è bianco. Uno spazio tra due vite. Ok, quindi si deve reincarnare? Du coup, il doit se réincarner? À cet instant, il n'y a pas encore le projet, mais c'est là où il y a la possibilité. In questo momento non c'è ancora il progetto, ma è lì dove ci sarebbe la possibilità. Ok, osserva se si reincarna in Gael o in un'altra vita. Observe s'il va se réincarner en Gaël ou dans une autre vie, Dans une autre vie. in un'altra vita. E quante vite dovrà passare prima di arrivare a quella di Gael?
Et combien de vies il faut qu'il passe avant d'arriver à celle-là de Gaël? Et 3. 3. Bene, quindi ci sono 3 vite anteriori, o 4, dove questo aracnoide continua a stare con lui, giusto? Du coup, il y a 3 vies antérieures ou 4 où cet arachnoïde commence à être avec lui, c'est ça? Exactement, oui. E allora andiamo agli inizi e andiamo a vedere quando l'aracnoide ottiene il permesso e si installa nello spazio di colui che oggi è Gael. Et du coup, on va au debout et on va voir quand l'arachnoïde va s'installer dans l'espace de celui qui aujourd'hui est Gaël. Oui, c'est dans l'espace blanc que je vois depuis tout à l'heure. Il se présente à lui comme, comme un être, comme si c'était un être humain. E nello spazio bianco che vedevo prima si presenta a lui come se fosse un essere umano. Mhm. E che Et succede? il teste comme une amitié avant qu'il ne se réincarne. E cuce come un'amicizia prima che lui si rincarni. Et il le suit dans le ventre de sa maman. Et, donc, il a la il lui demande la permission de l'accompagner pour l'incarnation parce qu'il veut le soutenir. Et dès qu'il rentre dans le ventre de sa maman, il commence à créer sa toile. E lo segue nel ventre di sua madre, gli chiede il permesso di poterla accompagnare durante la sua vita e nel momento in cui è nel ventre di sua madre comincia a tessere la tela. Ok, e perché Gael dà bueno, quello che oggi è Gael, colui che oggi è Gael, perché dà il permesso a questa amicizia? Cioè, qual è la conversazione subliminale tra loro due? Et pourquoi Gaël donne sa permission? Quelle est la conversation subliminale avec lui? Il discute beaucoup sur la confiance. Ce moment, Gaël manque de confiance et il craint de ne pas pouvoir s'en sortir sur Terre. Discutono molto sulla fiducia. In questo momento Gaël ha mancanza di fiducia e ha paura di non riuscire a uscirne una volta su terra. Beh, lasciami incolare Arachnoid. Laisse-moi avec l'arachnoïde. Bonjour. Hmm? Ma, quest- Bonjour. ma questa tela non è così geometricamente perfetta. Mais cette toile-là, c'est pas vraiment exactement géométrique. Comment ça? Cosa dici? Non la vedi? Tu ne le vois pas? Sono stati fatti degli esperimenti, sono stati drogati dei ragni con varie droghe, ma anche solamente con caffè, e uscivano forme di ragnatele molto strane. Ont été faites des expériments, ont été drogués des araignées avec même du café et pendant qu'ils tessaient leur toile, sorti des formes bizarres. A te Non, cosa ce n'est hanno pas le cas dato? pour moi. Non è il mio caso. A te cosa hanno dato? À toi, qu'est-ce qu'ils t'ont donné? Perché ha Rien du questa tout. forma strana la tua ragnatela? Et pourquoi ta toile a cette forme bizarre? Elle n'est pas bizarre, moi, ma toile. Non è C'est trop de strana. politesse. Non è strana la mia tela, è maleducato. È maleducato. Bene, allora Tu facciamo sei una cosa. maleducato. È maleducato da parte tua. E vabbè, è un problema mio, tranquilla. Beh, c'est un problème moi, tranquille. Adesso andiamo indietro nel tempo e andiamo a vedere, andiamo al momento in cui ti drogano, prima che tu faccia questa ragnatela così brutta. Maintenant, on va en arrière dans le temps et on va au moment dans lequel il te drogue pour faire cette toile si moche. Un, due, trois. Dove sei, aracnoide? Où es-tu, arachnoïde? Je suis toujours au même endroit. Sono sempre nello stesso posto. Cioè, a casa di Gael o da un'altra parte? Du coup, t'es chez Gaël ou dans une autre part? Non, là où tu m'as appelé. Lì dove mi hai chiamato? In casa? Chez toi? Non, dans l'espace Sì? blanc. Nello spazio bianco. Ah, nello spazio bianco. Bene, adesso dimmi chi ti sta drogando. Maintenant, dis-moi qui est en train de te droguer? J'ai rien pris. Non ho preso niente. Guarda bene. Regarde bien. Ecco, hai visto? Hai visto? Hai visto? Cosa ti stanno dando? T'as vu? Qu'est-ce qu'ils sont en train de te donner? Ecco, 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 lo stai vedendo? Oh, Tu c'est es en train peut-être de le les voir. gamins que j'ai mordus à tout à l'heure, qui Possono étaient drogués. essere, può essere che i bambini che io ho morso prima erano drogati. Può essere, al mio 3 vai esattamente a vedere cosa è successo. Peut-être, à mon 3, tu vas exactement voir qu'est-ce qui s'est passé. Un, due, trois.
Il était Mm. défoncé. Erano fatti. Erano fatti di che cosa? Elle était défoncée de quoi? Je ne connais pas cette implante. Non conosco questi impianti. Mhm. E tu mordi così la gente se non sai manco di cosa è interferita? Et toi, tu mords comme ça les gens sans savoir s'il est interféré? Je vais pas en mourir. Non morirò mica. E beh, però c'è la ragnatela brutta. Mais t'as un toile moche? E poi la C'est ragnatela très brutta, impoli de me dire ça. È molto maleducato dirmi questo. io dico la verità. Moi, je dis la vérité. La verità fa male, lo so. La vérité fait du mal, je sais. C'est E la, vexant. ve- boh, e la verità, sì, la verità. E È offensivo. la ragnatela brutta, oh, poverino, ti sei offeso? Oh, le pauvre, tu t'es vexé? Oui. Poverino, vieni qua, vieni da me che ti Non. consolo io. Vieni Viens, qua. viens ici, le petit. Vieni Je qua, vais te consoler. Je ne sais ragnettino rien de ce que mio. tu as pris, toi. Non so niente di ciò che hai preso. Vieni qua, ragnettino. Viens ici, Non, petite non, araignée. j'ai rien à Che faire ti avec toi. consolo un po', vieni qua. Je te Non, console un petit non, peu. Vieni qua. non. E poi tra l'altro questa ragnatela così brutta funziona pure male. Et aussi, cette toile si moche, ça fonctionne même mal. Adesso osserva dove la ragnatela non ha lavorato come avrebbe dovuto durante il controllo su Gael. Maintenant, tu dois observer là où ta toile n'a pas bien travaillé comme il a fallu sur le contrôle de Gaël. Moi, je trouve qu'elle est parfaite. Io trovo che sia perfetta. Sì, perché siccome tu sei drogato, per te è perfetta, però te lo dico io, è una merda di ragnatela. Mais je sais parce que tu es drogué et pour toi c'est parfaite, mais je te dis, c'est une merde de toile. Bene, osserva adesso Gael e dimmi dov'è che non funziona. Maintenant, observe Gaël et dis-moi où est-ce que ça ne fonctionne pas. Pour moi, ça marche très bien. Je tiens ce que je veux. Per me funziona molto bene, io ottengo quello che voglio. Ok, allora te lo richiederò quando non sarai più né drogato né ubriaco. Ok, alors je vais te demander ça quand tu vas être plus ni drogué ni puré. Ok, Gael, dimmi intanto tu cosa hai visto fino adesso mentre parlavo con l'aracnoide. Gaël, dis-moi, qu'est-ce que tu as vu jusqu'à présent pendant que moi je parlais avec l'arachnoïde? Rien. Niente. Beh, tu, aracnoide, lasciami con Ga. Arachnoïde, laisse-moi avec Ga. Ga, Oui. hai visto cosa ho fatto? As vu qu'est-ce que j'ai fait? Oui. Cosa ho fatto? Qu'est-ce que j'ai fait? T'as offensé une araignée. Hai ha schiacciato un ragno, défoncé. Cioè, hai visto che io ho schiacciato il ragno? T'as vu que moi j'ai défoncé une araignée? Oh, tu l'as offensé. Ah, l'hai offeso. Offeso. Ah, poverino. Oh, le pauvre. E diciamo che l'ho preso per il culo. Je me suis moquée de lui Perché? Per co-creare con lui. pour co-créer avec lui. Sai perché ti dico questo? Tu sais pourquoi je te dis ça? Perché ognuno di noi è potere. Parce que chacun d'entre nous est pouvoir. Io sono potere, il ragno è potere, tu sei potere. Moi, je suis pouvoir, l'araignée est pouvoir, toi, tu es pouvoir. Ognuno nel proprio spazio. Chacun d'un propre espace. Quindi che succede? Se il ragno crede qualcosa, nel suo spazio la crea perché è potere. Du coup, qu'est-ce qui se passe? Si l'araignée pense quelque chose, dans son espace, il la crée parce que lui est pouvoir. Mm? Mi sono dimenticato che stavo dicendo. Vabbè. Il punto è che quello che io gli ho detto non tanto l'ha creduto. Le point, c'est que ce que je lui ai dit, il n'a pas trop cru. E sai perché? Et tu sais pourquoi? Non. Non lo sai. Perché ehm, in qualche maniera
e lui si rifà su di te. Adesso ti spiego. Pourquoi? Parce que, dans quelque sorte, lui, il est lié à toi. Là, maintenant, je t'explique. Allora, il ragno è entrato nel tuo spazio, tu gli hai dato il permesso, abbiamo già visto perché. L'araignée est rentrée à l'intérieur de ton espace. Tu lui as donné la permission et on a déjà vu pourquoi. Quindi è nel tuo spazio, Du coup, il est à l'intérieur de ton è espace. nel tuo potere. Il est à l'intérieur de ton pouvoir. In teoria, sei tu che comandi, Théoriquement, c'est toi qui commandes. però stranamente è lui, Mais dans une façon bizarre, c'est lui. perché lui ti sta facendo credere che tu sei più debole di lui, che lui può controllarti, tu te lo credi e automaticamente crei questa situazione nel tuo spazio. Parce que lui est en train de faire croire que toi, tu es plus faible que lui, tu lui crois et automatiquement, il utilise ton pouvoir dans ton espace. Quindi, quando non gli sta bene quello che gli dico io, si rifugia ancora nel tuo spazio, in te. Du coup, quand il voit pas bien en lui ce que je dis, là, il va rentrer à l'intérieur de ton espace à toi. E noi questa sicurezza, questa co-creazione che lui domina ancora, gliela togliamo. Et nous, cette domination et cette co-création qui est encore lui, il commande, on va lui enlever. Come facciamo? Come Comment? fai? È semplicissimo. Comment tu peux faire? C'est très simple. Adesso che tu sei cosciente di essere potere e che lui è sotto il tuo dominio, Maintenant que toi, tu es consciente d'être pouvoir et lui est soumise à ta domination, i ruoli cambiano. les rôles changent. È come quella persona che fa una vita da povero, nonostante abbia tanti soldi in banca. C'est comme la personne qui fait une vie de pauvre, même s'il a beaucoup d'argent dans son compte bancaire. Solamente perché non lo sa. C'est juste parce qu'il n'est pas au courant. Però nel momento in cui scopre di avere tutti questi soldi, di avere tutto questo potere, la sua vita cambia. Mais au moment dans lequel il découvre d'avoir tout cet argent, d'avoir tout ce pouvoir, sa vie change. Non dipende più da nessuno e fa quello che vuole. Il ne dépend plus à personne et il fait ce qu'il veut. E oggi è successa questa cosa a te. Et aujourd'hui, c'est arrivé cette chose à toi. Infatti, adesso fai il primo esercizio con il tuo potere. Et maintenant, tu vas faire le tout premier exercice avec ton pouvoir. Tu adesso chiami questo aracnoide e gli ordini di stare davanti a te tutto rannicchiato e spaventato. Maintenant, tu appelles l'araignée et tu lui dois ordonner de se mettre en face à toi, tout petit et effrayé. Bene, dimmi che succede. Et dis-moi ce qui se passe. Oui, il est là et avec les yeux grands ouverts, il est toute repliée sur elle. Elle n'est pas très belle. Elle est vraiment pas belle, hein. È lì con gli occhi, è tutta piegata su se stessa, con gli occhi grandi e non è molto bella. Hai visto? Bene, Gael, tu invece come vedi questo aracnoide lì davanti a te? Gaël, comment vois-tu cet arachnoïde-là en face à toi? Je vois rien. Non vedo niente. E come lo senti? Et comment tu le ressens? Rien. Perfetto. Bene. Ga, adesso devi dire al ragno che la sua ragnatela è, come dire, destrutturata, è brutta e sembra fatta da un ubriaco. Gars, maintenant il faut que tu dises à l'araignée que sa toile est moche et ça semble qu'elle a été faite par quelqu'un de bourré, ivre. Oh, il va mal le prendre, hein. Lo prenderà male. Tu diglielo, Et ordinaglielo. tu dois lui dire, ordonne-lui. Oui. Che Et succede? Qu'est-ce qui il se passe? s'est replié encore plus et je dirais qu'elle fait des convulsions. Il fait un petit bruit pour se Si, plaindre. si è piegata ancora di più, direi che ha come delle convulsioni e fa un piccolo rumore come se piangesse.
Bene, digli che la deve distruggere completamente, perché le cose o si fanno bene o non si fanno. Dis-lui qu'il faut qu'il la détruise complètement parce que les choses, on les fait bien ou on ne les fait pas. E dimmi che fa. Et dis-moi, qu'est-ce qu'il fait? Là, elle pleurniche, elle dit que ça dérange personne, sa toile. Piangiu che dice che non disturba nessuno questa tela. Ordinaglielo. Tu dois lui ordonner. Non è una richiesta amichevole, è un ordine. C'est pas une demande amicale, tu dois lui ordonner. Mm. Beh, che succede? Qu'est-ce qui se passe? La toile a fondu. La tela si è fusa. A casa, su di te o dove? Chez toi, sur toi ou où? À la maison. A casa. Bene, Et sur moi, non. Su di me no. C'était bene. pas la toile, c'est des fils. Non era la ragnatela, erano dei fili. Vabbè, ma sono sempre suoi, no? Mais il appartient toujours à lui, non? Oui, Beh, digli di toglierli tutti. Et dis-lui, ordonne-lui de les enlever tous. E dimmi che fa. Et dis-moi, qu'est-ce qu'il fait? il dit que t'es un rabat-joie. Quoi? T'es un rabat-joie. Dice che sei non so cos'è. Una Tu le Bajou? déranges. Che lo Quelqu'un qui enlève disturbi, tout le plaisir. sei qualcuno che rompe le scatole, che le va tutto il piacere. Beh, digli che se vengo là ci riuniamo una bella iannata. Dis-lui que si j'arrive là, je lui donne un bon gif. Bene, ordine di togliere questi cavi, questi fili immediatamente. Ordonne-lui d'enlever tous ses fils immédiatement. Oui, Li ha tolti tutti? Il lui a tous enlevés? ça fait bizarre. Adesso È peccato. strano. La bella iannata ce la voleva dare. Va bene, ha obbedito. Vabbè, ok. Bien, il a obéi. Hai visto? Potentissimo. Sei onnipotente nel tuo spazio. As-tu vu? T'es très puissante, omnipuissante à l'intérieur de ton espace. E come vedi adesso il ragno? Et comment vois-tu maintenant l'araignée? Elle est de plus en plus petite. È sempre più piccolo. È sempre più piccolo perché gli stai togliendo sempre più potere e sempre più energia. Il est toujours plus petit parce que tu es en train de lui enlever toujours plus de pouvoir et plus d'énergie. E la ciliegina sulla torta è la distruzione. Et la petite cerise sur le gâteau, c'est la destruction. Oui, lo vas a destruire. Aspetta, lo distruggerai. Tu vas le détruire. La distruzione è la revoca di tutti i permessi che tu gli hai dato per farlo stare nel tuo spazio. La destruction, c'est la révocation de toutes les permissions que tu lui as données pour rester dans ton espace. Quindi, al non averli più, non ci può più stare e sparisce. Du coup, quand il a plus cette permission, il peut plus rester dans ton espace, elle va disparaître. E lui non è mai esistito. Et lui, il n'a jamais existé. Perché tu quando cambi decisione e volontà salti su una linea temporale parallela dove lui non ha spazio. Parce que toi, quand tu changes de décision, tu sautes sur une ligne temporelle parallèle et lui, il a plus d'espace. E lo farai al mio 3. Et tu vas le faire à mon 3. 1, 2, 3. C'est Che fait. c'est fait? Che è successo? Cosa vedi? Qu'est-ce qui s'est passé? Que vois-tu? Oh bon, je l'ai écrasé. Non, l'ho schiacciato. È ancora lì? Et il est encore là. Il y a les restes qui restent écrasés au sol, mais il ne reste pas grand-chose, hein. Ci sono C'est i resti che restano al suolo, ma non c'è granché. No, no, no. Ne resti, ne reste. Il faut qu'il reste rien. Distruggi i resti. Tu dois détruire les restes aussi. 2, 3. Ah, c'est aussi. bon. Hai visto? Dimmi cosa vedi adesso. Et dis-moi, que vois-tu maintenant? Rien. Bueno, Gael, come ti senti? Gaël, comment vas-tu? Bien. E voglio hai sentito qualcosa durante la sessione o alla parte finale? As-tu ressenti quelque chose pendant la session ou pendant la partie finale? Un frisson, quand elle l'a écrasé, je voulais l'écraser moi aussi.
delle specie di brividi quando l'ha schiacciato. Beh, e adesso senti una differenza anche se leggera tra il pre-sessione, prima della sessione, e adesso. Et maintenant, est-ce que tu ressens une différence, même si faible, entre avant et après la session et maintenant? Moins d'oppression. Meno oppressione. Oh, bene, très bien. Bueno, deconnecta Etra. Ok, Etra, dimmi come vedi adesso Gael. Elettra, dis-moi comment vas-tu maintenant, Gaël? Et il va bien, il est en train de s'observer sans les attaches qu'il y avait. Il profite, il teste les mouvements il profite de ça. Va bene e sta testandosi senza tutti quegli attacchi che aveva prima e fa dei movimenti. Ok, vedi degli impianti nel suo corpo? Giusto per Vois-tu des im- mettere. Eh. Juste pour regarder, est-ce que vois-tu des implants dans son corps? Non, il n'y a plus rien. Non, Mhm. c'è più niente. Come lo vedi a casa, quando va a casa sua? Comment le vois-tu quand il va chez lui? Je dois rentrer et on peut prêt à ressentir il reste surpris de se sentir bien, de ne pas sentir l'oppression que ressentait une fois. Lo vedo entrare, pronto a sentire il solito, e lo vedo sorpreso a non sentire questa sensazione che sentiva prima. Ok, benissimo. Adesso disconnettete da tutto e tutti. Maintenant, vous devez déconnaître de tous et tout le monde. Adesso il corpo comincia a risvegliarsi, Maintenant, votre corps commence à se réveiller, comincia a farsi più forte commence à se faire toujours plus fort, e senti una sensazione di benessere in tutto il corpo. et tu ressens une sensation de bien-être partout dans le corps. Apri gli occhi. Ouvre les yeux. Bene, Gael. Viva le persone di supporto, eh? Heureusement, il y a les personnes de support. Oui, mon corps y refuse. Sì, il mio corpo rifiuta. Mm? Ah, rifiutava. Il refusait. Ormai il ragno non c'è più a fare resistenza. Désormais, l'araignée, il n'a plus à faire de la résistance. Eh. Merci à vous. Grazie a voi. Merci à Bueno, toi. Gael, vuoi che si pubblichi la tua sessione? Veux-tu Si, publier la session? si, Ben. Ok, perfetto. Chiudo la registrazione, rimani online. Au revoir. Je ferme l'enregistrement, reste online. Au revoir. Au revoir.